Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Al-a'izza wal kurama indallah. Yang mulia Kiai Haji Abdurrahman, Kiai Munawar, Kiai Nahrawi, Kiai Abdul Azim, dan juga tidak lupa Bapak Jamali, Bapak Muhammad Khalil, Bapak Jamaluddin, juga Bapak Tampir, dan seluruh para alim, para ulama, dan jajaran tokoh masyarakat yang hadir tanpa terkecuali. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, keluarga besar almarhum Haji Nursawi, dan juga Jam'iyah Hadarah Mahabbatur Rasul, dan juga Aliansi Sholawat Nariyah Kebun Sholawat yang juga hadir pada kesempatan malam hari ini. Panitia Safari Dakwah Kalimantan Selatan, Ustadz Romli Jauhari dan juga Bapak Suli. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat. Kepada semua yang hadir saya muliakan dan saya yakin semua yang hadir dimuliakan Allah. Alhamdulillah, kesempatan malem mangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah èpatepangghi, èpapolong dalam keadaan sehat, dalam keadaan beribadah kepada Allah. Mudah-mudahan pertemuan malam ini akan menjadi sebab kita dipertemukan kembali nanti di akhirat dalam keadaan selamat dari neraka. Allahumma. Sholawat dan salam mudah-mudahan terlimpah ruahkan kepada junjungan baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sholawat dan salam tersebut, mudah-mudahan bisa menjadi wasilah semua yang hadir pada kesempatan malam hari ini mendapatkan syafaat di dunia, mendapatkan syafaqah di akhirat, mendapatkan syafaat, sehingga dengan syafaat tersebut kita semua yang hadir masuk surganya Allah bi ghairi hisab, maso' sowarghâ ta' ètong-bitong ghâllu amalla. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin yang saya muliakan. Ya, lihat aja ketela, mau aku dan. Nèka kaulâ ya lihat ke bhunten. Operator, nyo'on ihu dikurangi. Ihunya terlalu banyak. Suara ghulâ bâk ta' patè jelas. Cek, low. Tor sakalangkong. Termasuk sowarghâ bân selde sellem, ya. Kameramen, pangadhep ka ghulâ. Empèyan pas toju'. Apa, yu? Oh, seru, eh, kok. Suatu ketika, Ada seorang sahabat menghadap baginda Rasul. Setelah bertemu Rasul, lalu sahabat ini meminta suatu amalan, cuman amalannya minta satu saja. Mon bânnya' tako' ta' bisa. Yang satu amalan itu bisa menjadikannya masuk surga. Kata sahabat ini, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu dakhaltul jannata." Ya Rasulullah, tolong saya beri satu amalan, satu pekerjaan, yang kalau satu amalan ini saya lakukan, saya akan masuk surga. Satu saja. Mon bânnya' tako' ta' bisa. Sèttong bhâi, kèng langsung maso' sowarghâ. Nèka bâk semmo malarat. Ontong Kanjeng Nabi nèka orèngnga Raufur Rahim. Mon teppa' ka ghulâ, cekkel bi' ghulâ. Ya, terro maso' sowarghâ mènta nèng sèttong. Tapi Rasul dengan lembutnya lalu menyatakan, "Kalau kau ingin masuk surga dengan satu amalan, ini amalkan. Kun muhsinan." Jadilah orang yang baik. Cukup itu saja. Kun muhsinan, jadilah orang yang baik. Kau akan masuk surga. Cuma satu ini, ya Rasul. Ya, satu. Bo, mon karo nèka ghulâ ghellem. Tapi Rasul, "Kaifa adri wa ana muhsin?" Bagaimana caranya saya tahu bahwa saya itu orang yang baik? Untuk tahu bahwa saya orang baik itu bagaimana caranya? Ukurannya baik itu seperti apa? Saya siap menjadi orang baik, namun ukuran menjadi orang baik, baik itu seperti apa ukurannya? Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Sal jiranak, tanyakanlah ke tetangga dan teman-temanmu." Mon can-kancana kakè jhâ' orèng bhâghus, sowarghâ. Kèng mon can-kancana meller, potton. Apa jhâ' ghellâ' tako' teppa' ka empèyan? Jadi ukurannya satu. Mon ca'na orèng nèka èkoca' bhâghus, salamet, Bu. Salamet. Kan bâdâ terkadang orèng, "Tè, la matè, kana'." Kan bâdâ kan, ghi? Jadi kepergiannya, kematiannya itu seakan-akan kita merasa iba, ghi èman, emba biyasana. Kan bâdâ kan, ghi? Kan orang mati itu ada dua, mustarihun wa mustarahun minhu. Ada orang mati, ketika dia mati, tatangghâ aromasa èman. Èmanna kana' la matè. Ka' Towan jâ cè' bhâghus ongghu. Ta' iyâ, Lè'. Mon karo kèng Sungai Baru ta' kèra bâdâ sè padâ bân Ka' Towan. Ka' Towan ro lambâ' monna Jum'at, Kemmis la mangkat. Abinè duwâ' mon bâdâ, Lè'. Jadi ada orang mati itu tetangga tuh ikut iba, aromasa èman, emba. Bâdâ enten, sapa matè? Mangano, herra tompes ya ika. Arapa, Ka'? Billahi dâ' karèyan pa-apa, jojong. HP-na tang ponakan duwâ' èpaghemmet. Oleh karena itu, pada kesempatan malam ini, kita sama-sama memohon kepada Allah. Kabbhi sè hadir mandhâr padâ dhâddhi orèng ghus-bhâghus kabbhi. Kalau kita mati, lalu tetangga menyatakan, "Rèng bhâghus, jo, rèng bhâghus, sowarghâ." Nabi yang menyatakan, apabila ada orang yang menyaksikan baik kepada orang yang mati, dia akan menjadi masuk surga, akan selamat oleh Allah, diselamatkan oleh Allah. Dhâr teppa'a ka sè hadir nèka. Amin. Allahumma. Dan sebaliknya, kalau ada orang mati, pas bi' tatangghâna èkoca', "Herra, ya. Capo' matè." Mon bâdâ sè sanèka tè-ngatè para rabu. Tapè insyaallah, mon bânnè kèng orèng bhâghus, ta' kèra pahadir ka pangajiân nga' mangkèn nèka. Luar biasa Sungai Baru, lebbi-lebbi nè'-binè' èngtèghâ cè' bânnya'. Tepuk tangan untuk ibu-ibu yang hadir. Kè' lakè' èngtèghâ ta' nemmo kennengngan, kè' nyelkèt duwâ'. Nèbun bârâ' lao'. Kè' nyelkèt. Mon binè' anèka bânnè karo kènè kanto. Saya ceramah di mana-mana, kalau ibu-ibu tuh pasti datang paling awal, nyarè kennengngan palèng ngadâ', pas jur-ngoncor kabbhi. Biyasa, deh. Bâdâ sè ghul-tonggul to'ot. Sakè' to'ot. Dhâddhi mon tang kanca kè'-lakè'an nyangghu dâ' to'otta biyân. Tang kanca rè tello' to'otta, yu. Mudah-mudahan semua ibu-ibu yang hadir ini adalah ibu-ibu yang baik. Kalau seorang wanita itu secara ukuran, kalau mau dinyatakan baik, ada empat kriteria. Bi' ghulâ mangkèn èpadâpa'a. Siap, siap, ghi. Mudah-mudahan ibu-ibu yang hadir bisa mengamalkan. Saya sampaikan, kalau ibu-ibu yang hadir ternyata punya satu sifat dari empat ini, kalau seorang ibu-ibu yang hadir punya satu sifat dari empat ini, berarti ibu-ibu ini sudah menjadi orang baik, insya Allah. Amin. Dan ini pasti akan menjadi penilaian secara umum. Tetangga akan menilai baik kalau dari ibu-ibu yang hadir punya satu sifat dari empat. Ada seorang empat contoh perempuan sempurna. Wanita sempurna itu cuma ada empat, gak ada lagi. Limited edition. Hai hui, hai hui, nga' sè ngartè ro kakè. Apa limited edition? Ta' tao, kan? Padâ kolo tao kèya. Seorang perempuan, dulu ada perempuan, empat perempuan, empat perempuan ini dinyatakan sempurna oleh Rasul. Kanjeng Nabi toman dhâbu sanèka, "Kamula minar rijali katsir, wa lam yakmul minan nisa illa arba'." Laki-laki sempurna itu banyak, tetapi perempuan sempurna cuma empat. Selain yang empat ini tidak ada perempuan sempurna. Namun siapa pun wanita muslimah yang mampu meniru empat perempuan ini, maka dia sudah hampir mencapai sebuah kesempurnaan. Sè empa' èkabâlâ'â, èkacarèta'a, mandhâr bisa anèddhâ kabbhi. Kalau laki-laki sempurna itu banyak, kalau perempuan cuma empat, gak ada lagi. Kenapa kok laki-laki banyak? Karena setiap nabi dan rasul yang diutus itu pasti laki-laki. Dan setiap nabi dan rasul itu insanul kamil, manusia sempurna. Jadi yang sempurna nabi dan rasul, mon mangkèn kè'-lakè' padâ tadâ' samporna. Sekarang itu tidak ada laki-laki sempurna, tidak ada perempuan sempurna. Mangkana rèng lakè binè' è man-dimman pastè atokar kabbhi. Arapa? Adâ' sè samporna. Sè lakè' kalèro, sè binè' la nyala. Sè binè' sala, sè lakè' selingkuh. Hahaha, iko. Adâ' sè samporna. Sampèyan mon terro orèng lakè' sè lo' sala sakalè, jhâ' alakè orèng, alakè bhungkana ghedhâng, ro. Lo' kèra toman la nyala, jhuwa. Makanya ada pepatah, kebahagiaan dalam berkeluarga itu bukan karena kita memiliki pasangan yang sempurna, tetapi kebahagiaan dalam berkeluarga itu dimiliki oleh orang-orang yang mau menerima kekurangan pasangannya. Itulah kebahagiaan yang sesungguhnya, ya kok. Karena manossa nèka aobâ, Ka', lo' bisa. Beccè' mangkèn lagghu' bisa jhubâ', jhubâ' mangkèn lagghu' bisa bhâghus. Makanya saya ingat ceramahnya Ki Musleh Adnan, kalau ingin tahu laki-laki dan perempuan itu statusnya lagi apa, lihat ketika bonceng sama sepeda motor. Nèka dhâbuna Ki Musleh Adnan, mon terro onènga, Tad Kholil, rèng lakè' bân rèng binè' nèka status dâ' remma, tèngghu mon aghunjhing ka sepeda. Mon sè binè' aghunjhing nyèklak, pas asenappel ka adâ', cangkemma èbâ' ka bâuna, car-pacaran. Nèka dhâbuna Ki Musleh. Mon aghunjhing binè'an, kèng nalbet ka adâ' dhiyâ, ro. Ajuwâ kabin lè samènggu. Cèpon bâdâ mantan anyar, kemma mantan anyar kanto bâdâ. Ya, kemma, kemma, kemma. Dhiyâ sè mantan anyar. Adhiyâ. Nalbet binèna mon aghunjhing. Jhâ' aghellâ' jâwâb. Nalbet. Wu nalbet ya kok. Bâdâ pon lagi, Mas. Mon sè binè' aghunjhing binè'an, pas nalbet ka adâ'. Lè samènggu, jhâ' lè sabulân. Mon sè binè' aghunjhing binè'an kèng nyorot ka budi. Pas sè negghu' bânnè negghu' ka lakèna, negghu' ka bessèna dhi' èrèngenna. Andi' ana' duwâ', jhâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, ibu-ibu, karena sekarang ini yang paling banyak anggota pengajiannya ibu-ibu, saya bahas yang empat ini. Mudah-mudahan ibu-ibu yang hadir, rèng binè' sè hadir bâkto mangkèn bisa nèndhâ sè empa' nèka. Amin. Kamula minar rijali katsir, wa lam yakmul minan nisa illa arba'. Laki-laki sempurna itu banyak, tetapi perempuan yang sempurna itu hanya empat. Yang pertama, Asiyah binta Muzahim. Kaènga'è nèka. Asiyah binta Muzahim. Maryam binta Imran. Khadijah binta Khuwailid. Wa Fatimah binta Muhammad. Sèttong? Hah? Asia? Asia Tenggara. Asia sapa? Satu Asia binta Mujadid, pentong sakalè bi' ko. Binta Mujadid ko. Binta Muzahim. Mujadid. Cek, cek. Coba ihu korangè polè. Tako' ta' jelas sowara ghulâ. Muzahim obâ ka Mujadid, rè. Cek. Lo, jelas, jelas. Bas nyo'on korangè polè. Cek. Cek, lo. Cek. Ah, pon saè. Asiyah binta Muzahim. Jelas? Bânnè Mujaddid. Satu, Asiyah binta Muzahim. Dua, Maryam binta Imran. Nomor tiga, Khadijah binta Khuwailid. Yang nomor empat, Fatimah binta Muhammad. Ini perempuan sempurna cuma empat ini. Selain yang empat ini nggak ada perempuan sempurna. Satu, Asiyah. Dia sempurna, luar biasa. Siapakah Asiyah binta Muzahim? Asiyah binta Muzahim adalah istrinya Fir'aun, laknatullah. Binèna Fir'aun. Heh, onèng Fir'aun, kan? Bilâ temmo, yu? Allah. Ghulâ ceramah samor-omor bâru è Sungai Baru bâdâ sè kennal ka Fir'aun. Pola andi' nomer WA-na mènta la. Ta' gung-tanggung dinna'. Jhâ' ka Fir'aun bisa kennal, ya Allah. Alhamdulillah. Asiyah binta Muzahim ini istrinya Fir'aun, binèna Fir'aun para rabu. Fir'aun nèka korang ajhâr napa? Tidak ada seorang pun yang dinyatakan lebih bangsat daripada Fir'aun. Fir'aun nèka mengaku Tuhan. Fir'aun nèka setiap perempuan yang lahir anak laki-laki dibunuh semua. Ada 12.000 perempuan hamil diawasi Fir'aun. Kalau anaknya laki-laki, bunuh. Kalau perempuan, dibiarkan. Setiap rakyat jelata tidak boleh tidur dengan suaminya, takut hamil. Nèka Fir'aun. Kalau ada yang salah, bunuh. Tapè Siti Asiyah. Siti Asiyah ini mikirnya nèka. Saya itu istrinya Fir'aun. Saya harus tetap berbakti kepada Fir'aun, suami saya, meskipun suami saya itu kurang ngajar, meskipun kafir. Suami saya kurang ngajar, kafir, itu urusan dia dengan Allah. Urusan saya harus taat pada suami. Padahal kurang ajar napa? Makanya ada pasangan yang berbalik. Fir'aun itu masuk neraka, istrinya Siti Asiyah itu masuk surga. Coba sampean kalau dipilih pasangan suami, kira-kira mau pasangan suami yang seperti Fir'aun atau suami yang seperti Nabi Nuh? Fir'aun. Sapa ngoca' mènta Fir'aun, jhi? Allah, berarti lakèna papotthon Nabi rèya. Sapa andi' binè? Ngako, Ka', ngako, Ka'. Allah, Fir'aun èko. Dhâddhi kor panèka bâlâ, sè binè' maso' sowarghâ, sè lakè' maso' naraka. Fir'aun èko. Dhâddhi korban dhibi' salamet makè lakèna potthon ta' apa-apa, rè. Allah. Salamet, salamet. Coba, pingin suami yang seperti Fir'aun apa yang seperti Nabi Nuh? Ènte' ghâllu, Bu. Nabi Nuh rè sè binè' maso' naraka. Berarti empèyan potton dhibi'. Ada kelompok yang nomor tiga ini sama-sama masuk surga. Yang laki-laki masuk surga, istrinya masuk surga. Kalau Fir'aun, suaminya masuk neraka, istrinya masuk surga. Nabi Nuh kebalikannya. Yang laki-laki masuk surga, istrinya masuk neraka. Yang nomor tiga, Nabi Ibrahim. Suaminya masuk surga, istrinya masuk surga. Kalau sampeyan ibu-ibu disuruh memilih, mau pilih suami yang seperti Fir'aun, yang Nabi Nuh, atau yang Nabi Ibrahim? Nah, Nabi Ibrahim rè binèna duwâ'. Ngakopa'. Abinèna duwâ'. Abongki ya, ko. Aja berarti adâ' binèna dinna' jâ. Kilo abinè. Binèna bi'-rembi'. Oh, kala abinèya polè. Oh. Sèttongnga tempona maso' dealer. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèghâl, mandhâr padâ'â bân Nabi Muhammad lakèna sampèyan ghi. Nah, Nabi Muhammad nèka rajina 11. Lha sè ngoca' èngghi sapa ghi, buru? Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu yang saya hormati, jadi Siti Asiyah binta Muzahim ini adalah seorang perempuan yang ketaatannya kepada suami luar biasa dan ditulis oleh sejarah. Dan Nabi Muhammad sampai mengakui bahwa perempuan sempurna itu yang pertama adalah Asiyah binta Muzahim. Mudah-mudahan yang hadir bisa meniru Asiyah binta Muzahim yang sudah punya suami, mudah-mudahan bisa taat kepada suaminya. Amin. Mandhâr dhâddhi rèng binè' sè bisa mabhâghus ka lakèna. Amin. Meskipun sapora lakèna sampèyan tèngkana bâdâ sè ta' patè cocok, tèghâl. Bânnè urusanna sampèyan, kassa' urusanna lakèna bân Pangèran. Urusanna sampèyan, sampèyan kodhu dhâddhi rèng binè' sè bhâghus. Mandhâr bi' Allah, ya makè lakèna sampèyan mandhâr bhâghussa kèya. Amin. Allahumma. Yang kedua, Maryam binta Imran. Siapakah Maryam binta Imran? Maryam binta Imran ini adalah ibu dari Nabi Isa alaihissalam. Maryam binta Imran ini adalah perempuan yang tidak berlaki. Ta' alakè. Tapi dia menjaga dari keharaman-keharaman. Tidak pernah menyentuh laki-laki, tidak pernah disentuh laki-laki, tidak pernah melihat laki-laki, tidak pernah dilihat oleh laki-laki. Dia beribadah kepada Allah ada di mihrabnya masjid, tidak pernah keluar. Mon rèng binè' bujang makè è Madhurâ bânnya', kèng sè ta' amaksiat nèka malarat. Jhâ' mangkèn gara-gara bâdâ nèka nè, ya Allah. Dulu, kalau ada perempuan itu enggak keluar rumah, al-bintu fis sunduk wal khabar fis suq. Kalau wanita tidak keluar rumah, itu tandanya seorang wanita solihah. Sekarang ada wanita enggak keluar rumah, ada di kamar terus. Dua kemungkinan. Mon ta' video call, nge-live TikTok. Halo guys, jangan lupa tap-tap layar. Kok tahu? Tahu jhâ' engko' nèngghu kèya. Lima donat saya tulis di pipi. Satu topi saya tulis di leher. Satu paus. Sè kemma jhâ' lèngghi buru, rè. Pamolè kadâ', jhâ'. Molè, molè. Ah, nangis, molè. Molè. Mon binè' pendhâ, ah, dâ' iyâ. Jhâ' lakè' kèkè. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, sekarang, gara-gara ada HP ini, berdoa sekarang tuh lewat status. Jhâ' du'a lewat status. "Ya Allah, aku memohon kepadamu." Adu'a lewat status. Masa' malaèkat ta' andi' lako sè mokka'a WA-na kakè jiyâ? Mon pas bi' malaèkat èbâles lewat Facebook, dâ' emma kakè. Emang gua pikirin. Sè adu'a, sampèyan kalau ada hajat, coba bangun tengah malam. Sholat hajat. Setelah sholat hajat, sampèyan angkat tangannya, memohon kepada Allah. Orèng sè mènta tengnga malem, pastè èberri' bi' Allah. Sampèyan apapun hajatnya, tadi malam di majelis sholawat sudah saya sampaikan. Dengan sholawat berapa? 4440 hajat nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ètekkanè. Lo, sampèyan yang tidak ikut di anggota, misalkan, mon 4400 bilâ sè tèdhungnga? Nggak apa-apa, tèdhung dhimèn ta' ponapa. Tidur dulu. Tapi nanti jam 3 malam sampèyan bangun. Setelah bangun, ambil wudhu, sholat hajat, angkat tangannya. "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkan dengan saya, ya Allah. Kalau saya sudah Kau jodohkan dengan orang lain, gagalkan, ya Allah, dan jodohkan saya dengan dia. Kalau dia sudah Kau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya, ya Allah. Dan ca'na malaèkat èpongka' colo' marèna. Orèng nèka mon mènta tengnga malem bi' Allah pastè èberri'. Siapapun yang meminta kepada Allah tengah malam, pasti akan diberi. Makanya dulu ada nasyid seperti ini. Ya ibadallahi jiddu, rubba da'in la yuraddu, la yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu. Allah, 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 ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Ya ibadallahi jiddu, wahai hamba Allah, jiddu, bersungguh-sungguhlah. Rubba da'in la yuraddu, banyak doa tidak akan ditolak. La yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu, dan tidak akan bisa bangun malam kecuali orang yang memang bersungguh-sungguh meminta kepada Allah. Lakar pangaterrona rajâ, ta' kèra bisa ajâgâ malem mon ta' kèng lakar cè' terrona ongghu. Mon ta' kèng cè' terrona, ta' kèra jâgâ. Ah, ghellâ'. Jâgâ malem. Loh, bangun malam itu Sampèyan paman dâ'emman pèkkèrra. La yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu. Tidak akan bisa bangun malam kecuali memang punya keinginan yang kuat. Orèng sè mènta tengnga malem pastè èberri' para rabu. Kenapa? Karena dia meminta kepada Allah dalam kondisi khusus. Mohon maaf, kita meminta setelah maghrib, banyak yang minta waktu maghrib. Kita minta setelah Isya, banyak orang yang meminta setelah Isya. Kalau yang minta rombongan, meskipun dikasih itu tidak sebanyak yang sendirian. Ta' osa ka Pangèran. È Sungai Baru rè, pas bâdâ orèng dâteng dâri Mekkah. Sampèyan aziarah, rombongan bân orèng bânnya'. Ada orang datang dari Mekkah, sampèyan ziarah sama rombongan dengan orang banyak. Sampèyan makè la èberri'â, palèng karo èberri'i siwak. Èngghi, kèng mon entar bi'-dhibi'ân, makè surban èpakalowar. Ya' surban, Lè'. Ya' kocca pèlè pola cocok. Èngghi. Abâ' kèng mon entar rombongan makè èberri'na siwak. Aèng Zam-Zam camporan lekka. Iyâ. Kok tahu? Tahu lah, jhâ' engko' dâ' iyâ kèya roma. Loh, saya kan kemarin gara-gara gagal haji, gak bisa haji, itu setelah pulang dari Mekah yang ziarah lebih dari 1000 orang. Ma' lebbi dâri 1000. Ada yang niat ziarah, ada yang niat tasliyah, bâr-nyabbhâri polana ghulâ teppa'na musibah, ca'na dhibi' polana ta' bisa haji. Dhâddhi sè nyandhâ' bâdâ sè kèng ziarah, bâdâ sè kèng niat nyandhâ'. Pah, bânnya'. Aèng Zam-Zam ngabâneng 10 liter. Jhâ' sèttong orèng 5 liter, ghulâ bân binè 10 liter. Sè nyandhâ' lebbi 1000. Macem ta' cokop, pah. Ento ta' kabak bihun. Ento ta' kabak. Aèng lagi aèng sannyor. Tambah ya. Alhamdulillah, mangkèn bânnya' karè nèka. Campor bihun. Orèng paghi' ngoca'a, paghi' agrunggung, tar kon Holil bherri' aèng Zam-Zam camporan. Njâwâb bi' ghulâ, "Yâ, jhâ' lagi ngambâ' dâtengnga lè, kabânnya'an." Mon terro sè asli, mangkat dhibi'. Mon tar rombongan ta' bisa, Ka', makè èberri'. Iyâ, èberri', adâ' ta' èberri'. Èngkèng ta' padâ bân sè entar bi'-dhibi'ân rowa. Padâ mènta ka Allah nèka. Marè maghrib mènta, èberri'. Marè isya mènta, èberri'. Kèng ta' padâ bân sè mènta bi'-dhibi'ân tengnga malem, rè, yu. Mangkana jâgâ tengnga malem nèka berrâ'. Coba, perbedaan kiai dengan kita itu apa bedanya? Torè. Padâ kan, padâ manossa kan? Cuman kiai itu bangun malam, kiai nèka jâgâ malem. Ghulâ bân sampèyan, mon malem jâgâ. Laèn jâgâ malem bân pan malem jâgâ, ro, yu. Loh, mangkana kan bhidhâ kiai. Coba, dimma bâdâ kiai ngala' derrep, yu? Ma' soghi. Mayu. Mangkana kiai mon kol 9 tèdung, kan? Ma' tèdung, malem ta' sarè. Cuman, coba, apa yang Allah berikan sama kiai, sama ulama? Coba, aèng nèka bârâmpa arghâna nèka? 3.000, kan? Aèng nèka 3.000. Nèka mon ètegghu' dhâghâng. Mon ètegghu' kiai, 100. Akhirnya sama, kèng mon laèn sè negghu', beda harganya. Dhâghâng mello sè ngèbâ. Berrâ'. Paju nèng 3.000, yu. Kiai, neng è dâlemma. Tok, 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 tok. "Assalamualaikum. Dâ' dimma?" "Sungai Baru, Kiai." "Bâdâ apa?" "Abâ' ana' ghulâ samalem ngacamong, Kaè, pas aghâlubuk, tako' kèng bi' sètan ta' langkong nyo'ona barokah." Bukka'aghi aèng bi' kiai, paèca'-maca'aghi. Iyâ kan rahasia, yu. Lah, mon sè èbâcaè pakajâ kan empèyan lo' mènta maca dhibi' marèn. Iyâ rahasia perusahaan. Mon èkabâlâ nga' terbilu, tang colo' pentong bi' ko' gimana? Nèka, ènomaghi, maca'aghi bismillah tello kalè. Maca'aghi sholawat 1000. Jhâ' anyabâ. Matè, ko'. Mè' matè dâ' iyâ, rè'. Sholawat 1000. Matè. Sènga' jhukemmè, Ka'. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ, iki lagghu asarèna, pas bâdâ rèng tok-tok-tokan labâng. Jhâ' ngèbâ amplop, yu. Empèyan ghi' lagghu tèdungnga. Pas bâdâ rèng tok-tok-tokan, jhâ' kor bukka'è labâng, tèngghu dâ' jendela. Anggotana Bank Mekar jhuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Perhatikan, perhatikan. Jadi, sè pertama, para rabu, berapa sè pertama? Asia binta Muzahim, dia hebat. Kenapa kok hebat? Asia binta Muzahim adalah seorang perempuan yang sangat taat kepada seorang suami. Ajunan sè la andi' lakè' èdu'aaghina, dhâddhi rèng binè' sè bisa taat ka sè lakè'. Amin. Perlu diingat bahwa seorang perempuan kalau sudah bersuami, itu kewajiban sampeyan kepada orang tua sudah pindah kepada suami. Empèyan mon la alakè, maka kewajibannya sampeyan kepada orang tua itu sudah hilang. Sekarang pindah kepada suami. Dhâddhi sampèyan nèka mangkèn la ta' taat ka rèng towa. Bânnè, pon. La wajib taat ka sè lakè'. Ta' wajib ka rèng towa, noro' rèng towa. La wajib noro' sè lakè'. Tetapi ingat, seorang laki-laki yang soleh, dia akan tetap mengedepankan orang tua istrinya daripada mementingkan dirinya sendiri. Seorang istri yang solihah, dia akan mengedepankan suami, dan seorang suami yang soleh, dia akan mengedepankan seorang orang tua istrinya, mertuanya, ètèmbhâng kapentinganna abâ' dhibi'. Jelas, jelas. Dan ghulâ, saya itu kan sebelum dari Banjarmasin di Pangkal Pinang. Ghulâ nèka bân nè'-binè', nèka bân ghulâ biyasana mon pangajiân luar Jhâbâ nèka, luar Madhurâ, nèka pastè ngèbâ binè ghulâ. Arapa? Hah? Arapa, arapa, iyâ, arapa? Kok janda? Minta nomor HP-na. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya sama istri dari Pangkal Pinang. Setelah saya mau menuju Banjarmasin dari Pangkal Pinang, ada informasi mertua saya sakit semakin parah. Bi' ghulâ nè'-binè' nèka, "Molè bâ kakè, molè. Dina, nggak apa-apa aku sendiri." "Loh, nggak apa-apa, Mas?" "Nggak apa-apa. Malah alhamdulillah." Lah. Maksudnya alhamdulillah, karena istri saya bisa berbakti kepada kedua orang tuanya. Bânnè anu, yu. Aku anak baik-baik. Enjâ', nyo'on nyarè janda. Ambu kok nyarè janda, yu. Enjâ' ambu kok. Mangkana, mellè labu èsabâ' ka Honda, mon ghi' ngodâ ta' tombu obân. Ghulâ ambu sè nyarè janda, mon bâdâ mènta sè paraban. Dhâddhi bi' ghulâ nè'-binè' èpapalèman. Padahal tiket pesawat tuh sudah saya booking semua. Saya dari Pangkal Pinang menuju Banjarmasin sudah di-booking. Dari Banjarmasin ini menuju Jakarta, gak langsung pulang karena ada acara di Jakarta. Ini kamar booking kabbhi bân ana'. Tapè para rabu, dân ghulâ makè la senneng apolong bân binè' kanto, mon pas rèng seppona adhingghâl omor è Madhurâ paghun èghibâ ghulâ. Masa' tennang ghulâ makè la abhâreng binè' kanto. Dhâddhi ta' napa jhâ' ngajhi la seminggu. Ngodo'na pan dâteng. Lah, maksud, pentong sakalè bi' ko'. Maksud, sebel deh. Pon, satu. Dua, Asiyah binta Muzahim. Dia perempuan yang tidak bersuami, tetapi afifah. Dia iffah, menjaga dirinya dari kemaksiatan-kemaksiatan. Malarat nèka. Parèng binè' bujang, pas bisa ta' acara pacaran, bisa ta' ma'-masomma' ka rèng lakè' nèka malarat. Lebbi mangkèn zaman la zaman nga' nèka nèka lho. Malarat, malarat. Iyâ rèng lakè' padâ mangkèn nèka. Mon pas rèng lakè' bujang sè ta' amaksiat nèka jhung malarat dhân. Karena mangkèn nèka maksiat èterraghi ka HP nè. Dulu maksiat itu kita harus mencari ke orkes, mencari ke pasar malam. Mangkèn nèka neng è kamar buka Facebook, ègèsèr ka attas, pokang aghâlâjâr. Bâdâ, mangkèn ta' andi' rè bâdâ. Tapè mon teppa' ka ghulâ, bi' ghulâ langsung ètotop labângnga kamar. Dhâddhi, Mangkana, sè langkong saè akhir zaman nèka para rabu, mon binè' nèka yang lebih baik jangan lama-lama hidup sendirian. Mon binè' nèka sè palèng bhâghus nèka dhuli alakè. Alakè. Palakèng ta' nemmo rèng lakè', mayu. Wah, mayu ènyarèyaghina. Alakè, bahaya, Lè', bahaya. Zaman kadhi mangkèn nèka. Mangkana rèng binè' nèka molja, nèka bânnè marghâna polana andi' èlmo. Rèng binè' nèka molja, bânnè marghâ andi' dhunnya. Seorang perempuan itu mulia karena dia punya suami. Makè la apal Qur'an mon ta' andi' lakè, lèbât èembong roh, sweet, sweet. Kèng mon la andi' lakè, bâdâ bângal sweet, sweet. La ngoddi rèng andi' lakè sweet, sweet, mon ta' cèthèk èpasowet-sowet, ya. Lah, seorang perempuan yang punya suami dan taat kepada suaminya, itu adalah gambaran kesempurnaan Siti Asiyah binta Muzahim. Seorang perempuan yang tidak punya suami, tapi dia menjaga dirinya dari melakukan kemaksiatan-kemaksiatan, ta' acara pacaran, ta' apolong bân rèng lakè' sè bânnè mahromma. Itu yang dicontohkan oleh Siti Maryam binta Imran. Mudah-mudahan yang hadir, yang sudah punya suami, taat kepada suaminya. Amin. Yang hadir, yang belum bersuami, bisa menjaga diri dari keharaman-keharaman, tidak bermaksiat. Amin. Allahumma amin. Sè nomer tello', yang nomor tiga, Khadijah binta Khuwailid. Siti Khadijah, anak perempuannya Khuwailid. Siapa? Siti Khadijah ini adalah istri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang nomor empat, Fatimah binta Muhammad, yaitu Siti Fatimah, anak perempuannya Nabi Muhammad. Kedua-duanya ini sama-sama istimewa. Siti Khadijah ibunya, Siti Fatimah itu anaknya. Apa keistimewaannya? Siti Khadijah itu adalah perempuan kaya luar biasa. Tidak ada di Jazirah Arab seorang perempuan yang lebih kaya dari Siti Khadijah, Tetapi Siti Khadijah nèka lambâ' luar biasa. Soghi tapè lambâ'. Mangkèn nèka rèng binè' soghi padâ bânnya', kèng cerrè'. Cerrè'. Mon sè soghi bânnya', kèng sè cerrè'. Siti Fatimah itu anaknya Siti Khadijah. Dia miskin luar biasa. Tetapi dia sangat sabar dengan kemiskinannya. Mon bâdâ rèng binè', soghi pas lambâ', miskin pas sabbhâr, itu perempuan meskipun tidak sempurna, tetapi dia sudah hampir mencapai kesempurnaan. Apa-napa? Karena secara fitrah, seorang perempuan itu bur-leburna dhunnya, yu. Rèng binè' nèka bur-leburna pèssè. Mangkana istilah sèmok nèka bânnè lakè'. Sèmok nèka orèng binè', rèng binè' sèmok, mon ta' èberri' pèssè ngamok. Sampèyan, pa'-bapa' nè, mon binèna sampèyan ghighir, wah, ghighir. Sampèyan jhâ' jâwâb, wah, ka sanèka. Ayo, mellè emmas. Ghu ta' ambu sè ghighir. Positif, ya, kok. Perempuan itu secara fitrah, perhatikan, secara fitrah rèng binè' nèka bur-leburna dhunnya. Rèng binè' sèra saos. Rèng makè rajina kèyaè padâ. Bur-leburna rèng binè' nèka coba angghuyân. Nèka bânnè rèng lakè', rèng binè'. Ettas. Nèka bânnè rèng lakè', pastè rèng binè'. Sandal, kodhung. Mangkana kodhung ètthok nèka kan bârnana bâdâ mon 70 macem dhi rèng binè'. Bâdâ kodhung kothak, bâdâ kodhung Paris, bâdâ kodhung Mekkah, bâdâ kodhung lanjhâng, bâdâ kodhung sakaratul maut. Marè èlè'-lè' pas èpakatta. Èberri'i kembhâng, bhungkana sèngon, bhungkana accem, bhungkana juwâr, èsabâ' kabbhi, cèr kabbhi. Mon rèng lakè' kan eppol rèya, rè, kan, rè. Arè. Bâkal adâ' kèya, rè. Arè mon mè' koca' jelleng, bânnè kèng salpa', yu. Makè ta' asalèn 3 taon dâ' rèng taon. Èghibâ aodhu', teppanè aèng becca ghir-pèngghirra. Bânnè aobâ, èbâlik, dè. Celleng polè. Kan sanèka mon lakè'. Kèng mon rèng binè', sè èangghuy bâri' ta' kèra èangghuy mangkèn. Mècès mon binè', mon di attas mèra ka bâbâ mèra, mon di attas konèng ka bâbâ konèng, mon di attas celleng ka bâbâ celleng, ka dâlem celleng. Bâh, dalaman maksudnya, baju. Beda dengan laki-laki, kalau perempuan itu yang paling banyak di pikirannya dunya. Mon rèng lakè', sè palèng bânnya' èssèna pèkkèranna, orèng binè'. Tang kanca. Arè. Mon ka dhunnya biyasa. Kèng mon ka rèng binè', makè towa pagghun lebur. Pagghun, Bu. Empèyan mon lakèna èghibâ ka pasar, dâpa' ka pasar ngatèla' rèng binè' raddhin pas atolè, jhâ' ghighiri. Normal lakèna empèyan. Normal. Cocok kèhè kok. Jadi, kalau laki-laki yang paling besar di pikirannya, nèka sèrèng binè'. Empèyan ta' osa protes, nèka takdir Allah, nèka fitrah. Sementara seorang perempuan yang paling besar di pikirannya itu adalah harta. Makanya seorang perempuan itu cukup satu laki-laki saja. Karena perempuan cukup dengan satu laki-laki, maka seorang perempuan itu oleh Allah diberi perasaan cemburu yang sangat besar untuk menjaga laki-laki yang satu itu. Sehingga ada peribahasa, seorang perempuan itu mampu menyembunyikan rasa cintanya walau satu abad, tetapi tidak mampu menyembunyikan rasa cinta, rasa cemburunya walau sesaat. Mangkana mon nemmo sè lakè', padahal sè lakè' kèng sala ngechat. Langsung status sè binè' keluar. Kejang, kejang. Lanjut ya kok. Arapa rèng binè'? Rèng binè' nèka cokop sèttong rèng lakè'. Mon tang kanca rèya, rè. Arè, ya. Arè. Iyâ kan lakè' kèya kok, yu. Kan lakè' kèya. Kalau laki-laki itu tidak cukup satu perempuan. Tapè kan, iyâ bâdâ sè bisa nahan, bâdâ sè bisa jâ-ngajâ, bâdâ sè ta' bisa. Mon ghulâ, jhâ' ghulâ istiqomah. Ikatan suami takut istri di rumah. Apa? Makè lakèna empèyan mon ta' kèng tako' haram abinè polè, jhâ' macem-macem. Mangkana ghulâ setiap pangajiân ngabâlâ, ta' langkong. Rèng lakè' nèka ta' padâ bân rèng binè', sampèyan rèng binè' kodhu ngartè. Rèng lakè' nèka mon è roma, èpangakan, èpakennyang, Dinah makè sè jhâghung bân ko' gherrâng, kor èpakennyang è roma. È lowar makè èangka'è ko' sapè ta' kèra endâ'. Kèng mon è roma èpakorang, dâpa' kalowar rè sarèyan. Mangkana sènga' matoro' alakèna sampèyan, mon bâdâ è roma jhâ' pas sampè' mènta. Angka'aghi. Nasè'! Nasè'! Angka'aghi. Grupna kakè rè, lesso. Bâri' marè. Empèyan. Nasè'! Orèng akandhâ nasè'. Empèyan pala lesso kabâlâ. Ta', engko' kèng lesso, Ka'. Ngantok ko' tèdungnga. Apa cangkaghi, yâ? Thok-nyèthok dhibi' dâ, yâ. Cangkè' lakè' ngoca', "Cocok cara marè." Nè binè ngoca', "Peppan tekaè adâ' è rojhât marè." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, paham, ghi, Bu, ghi? Paham. Jadi, kalau ada seorang perempuan ketika dia kaya, dia dermawan, itu hebat. Kalau ada seorang perempuan miskin, dia sabar dengan ekonomi yang sulit, dia hebat. Kenapa? Seorang perempuan itu adalah orientasi pemikirannya adalah harta. Mon rèng lakè' sabbhâr ketika miskin, ta' hebat. Jhâ' rèng lakè' nèka biyasa. Ka dhunnya nèka ta' patè lebur. Kèng mon bâdâ rèng lakè' soghi, pas ta' abinè polè, hebat, rè. Ongghuwân, ongghuwân. Kenapa? Karena orientasinya laki-laki itu perempuan. Rèng lakè' nèka mon ka dhunnya ta' kèra èman, Bu. Laki-laki itu kalau sama harta tidak perhitungan. Rèng lakè' pasara alako, malarat nyarè pèssè, pas sè binè' mènta ghellâng, paghun èmellèyaghi, ta' kèra èman ka dhunnya. Bân rèng lakè' mon kadhung aberri', ta' kèra èrus-urus kèya, ta' kèra nya'-tanya'aghi. Makanya ada peribahasa, seorang suami akan mengorbankan hartanya demi istri, sebagaimana seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Dinah makè sè lakè' ta' lè-molè dâri Malaysia, kor kèrèman lancar. Bhender, bhender. Ha, èngghi ko', Ka'. Mè' ontong ko' ta' abinè dâ' enna'. Jhâ' nong èpaghâdhi ka BMT ko'. Lah kan èngghi rèng binè' makè ta' apolong bân sè lakè', kor pèssè bânnya', ta' apa-apa, kan? Aju ta' apa-apa, ko'. Mon rèng lakè', dinah makè ta' andi' pèssè, sè pentèng apolong bân binèna. Arapa, ko'? Ta' ngakan. Skincare. Ghulâ bânnè alarang sampèyan ngangghuy beddhâ' larang. Enggak apa-apa, sampèyan pakè beddhâ' mahal tuh enggak apa-apa. Kèng sènga' ghi, beddhâ' sè ghântheng nèka angghuy mon neng-enneng bân lakèna rowa, yâ. Jhâ' empèyan nèka mon ka pasar raddhin, ka oleman raddhin, ka acara raddhin, tèdung bân lakèna paènga' din-dâddin. Jhâ' rèng binè' sè raddhin mon karo kalowar, dimma mon neng-enneng bân lakèna èparaddhin. Jhâ' mon tèdung bân sè lakè' ngangghuy masker wajah sè bârna celleng, ro. Karo katon dinna' ngarè bunter luar. Pas èberri'i tèmon, dâi. Sè ngangghuy masker wajah sè lakè' la tèdung lo' tao. Kol 2 malem sè lakè' jhukemmè. Ngodi'i lambung tèla' sè binè' alonca' ghellem jeddhing lakèna. Nyangghu tèdung bân ap-sa'ap ghellem. Lo' apa, sampèyan pakè beddhâ' yâ torè. Jhâ' empèyan nèka sè abeddhâ'ân mon tara kalowar, jhâ' mon neng è bengkona tor kadhâng ghân 3 arè pas ta' mandi sakalè. Jhâ' hahu-hahu grupna kakè rèya. Paraddhin paro'om, mon neng bân sè lakè' ro paro'om, yu. Ma'lè sè lakè' jhu ma'lè, layani suamimu dengan baik, hati-hati, di luar banyak saingan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' rèng binè' mon kalowar mangkèn, ghâjâ' kalambhi, jhâ' bâdâ sè nyama kalambhi yu kensi nèka. Ngèbêr lanjhâng, kèng sebbit ghân dina'an. Allah, mon tèdung bân sè lakè' sampè' rampè tello'. Marè èbukka' sèttong bâdâ polè. Marè èbukka' sèttong cang sè lakè' bâdâ remma'. Sala pas napa? Cang sè lakè' tango abinè bâjâ bhâi mon dâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, coba. Makanya di surga itu yang ada itu bidadari. Sampèyan toman mèreng kabhâr sowarghâ nèka bâdâ bidadara. Ada kan? Kenapa kok surga itu kok bidadari? Kenapa tidak ada bidadara? Kenapa kok nggak ada yang dijanjikan kepada seorang perempuan? Mè' adâ' rèng lakè'. Kok cuma laki-laki kalau masuk surga itu diberi bidadari? Bahkan kata Imam As-Sawi, satu laki-laki di surga nanti bisa menikahi 1000 bidadari. Sèttong rèng binè', sèttong rèng lakè' bisa abinè 1000 bidadari. Emba pas ngoca', "Por Allah. Mon 1000 jâ apa sè masa ngasè lebbâr, Cong?" Pokok palèng maso' sowarghâ ca' sè lebbârân ghu'-lagghu'. Kenapa kok cuma ada bidadari? Ca'èpon ulama, bukannya itu berpihak kepada laki-laki sehingga laki-laki ada bidadari, perempuan gak ada bidadara. Bukan seperti itu. Isinya surga itu ma tashtahil anfus. Semua yang disukai nafsu itu isinya surga. Lalu kenapa ada bidadari? Polana rèng lakè' nèka bur-lebburna ka orèng binè', mangkana sè èjhânjhi'i rèng binè'. Sementara perempuan, nèka bânnè rèng lakè' sè bâdâ è pèkkèranna. Dhâddhi mon sampèyan kor maso' sowarghâ ghu'-lagghu' empèyan èpalakè'è. Empèyan ngoca', "Lakè polè sèttong ta' ghâbân-bânan è roma." Makanya oleh Allah, ketika laki-laki masuk surga, apa janji Allah? "Hurum maqsuratum fil khiyam." Nanti akan diberikan bidadari-bidadari yang cantik-cantik. Kalau perempuan, maka janji Allah, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir." Nanti ketika perempuan masuk surga, maka akan diberikan asawir. Asawir itu gelang yang ditaruh di kaki. Dhâddhi, empèyan mon maso' sowarghâ budiyân bânnè karo lè'èrra sè èghellângè, makè sokona èberri'in rantai. Èghellângè kèya makè sokona. Wa lu'lu'a, ada mutiara-mutiaranya. Terus, wa libasuhum fiha harir, pas èberri'in kalambhi-kalambhi dâri sottra. Dhâddhi, empèyan nèka semangat polana èjhânjhi'i kalambhi bân ghellâng. Rèng lakè' semangat polana èjhânjhi'i orèng, ca'èpon ulama, nanti kalau sudah ke surga, apapun ada di surga nèka. Empèyan bidadara, bâdâ, Bu. Empèyan mangkèn sapora-sapora, ta' sempat alakè, matè. Ghu'-lagghu' mon maso' sowarghâ, sowarghâ bhâkal èpalakè'è polè. Jhâ' kobâtèr, men. Dhâddhi, mangkèn pas penting ajâgâ dâri kamaksiatan. Pas salamet maso' sowarghâ. Budiyân bhâkal èpasalamet è sowarghâ sampèyan pagghun ollè orèng lakè'. Sè rèng lakè' nèka ghântengan bân rèng lakè' sè mangkèn. Amin, ko, Bu. Ajiyâ ma' cengngeng empèyan, sossa mon èpalakè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya simpulkan. Kalau sampeyan yang hadir seorang istri yang punya suami, mudah-mudahan bisa menjadi seorang perempuan yang berbakti kepada suaminya. Amin. Kalau yang hadir adalah seorang perempuan yang belum bersuami, mudah-mudahan bisa menjaga diri dari kemaksiatan-kemaksiatan. Amin. Kalau sampeyan yang hadir adalah seorang perempuan yang mempunyai harta, mandhâr teppa'a ka rèng binè' sè lo' cerrè'. Mon sampèyan rèng binè' bi' Allah ètakdir ghi' malarat, ghi' ta' andi' dhunnya, mandhâr teppa' orèng binè' sè sabbhâr. Amin, Allahumma. Pa'-empa' nèka malarat kabbhi, Bu. Ini sulit. Seorang perempuan yang tetap bertahan menghormati suami ketika suaminya berbuat salah, itu melarat, sulit. Sè nomor dua, seorang perempuan yang tidak punya suami tetapi menjaga dari keharaman-keharaman, itu sulit. Seorang perempuan yang punya harta tetapi dia tidak pelit, dia dermawan dengan hartanya, itu sulit. Polana rèng binè' bur-lebburna dhunnya. Dan seorang perempuan miskin dan sabar dengan kemiskinannya, itu juga sulit. Sehingga kalau ada seorang perempuan yang mampu melakukan satu dari empat ini, berarti dia adalah seorang wanita-wanita yang memang dipilih oleh Allah untuk menjadi seorang perempuan yang hampir mencapai kesempurnaan. Mandhâr teppa'a ka sè hadir kabbhi. Amin. Allahumma. Bânnè du'aaghina, lakèna empèyan dhâr teppa'a ka rèng lakè' sè soleh. Mon sè bâri'-bâri' lakèna ampo ta' patè saè, kalabân barokana pangajiân lakèna empèyan pas èpasaè. Mon la èdu'aaghi sanèka pagghun ta' saè, mon tèdung ro maca'aghi sholawat, Bu. Maca'aghi sholawat pagghun lakèna empèyan pagghun ampo ghighirân, ghu' malemma obâ, maca'aghi Yasin. Pas kopèngnga koto'è, "La ilaha illallah." Dâ' iyâ. Insyaallah ètabok sampèyan. Umpama sampèyan sè hadir dâlem kabâdâ'ân soghi, mandhâr bi' Allah èpalambâ'â. Karna mon rèng binè' nèka lambâ', makè lakèna noro' lambâ' kèya. Kèng mon rèng binè' nèka cerrè', haram makè lakèna celleng polos. Ta' bisa, apa ca'na binèna. Empèyan lakèna lambâ', lakèna lebur asadhâka, kèng kapan abinè, pas binèna cerrè'. Tèngghu makè sè lakè', mon ta' cercer, yâ. Jhâ' kapan sè lakè' aberri' paèkoca' bi' sè binè'. Terros, terros, Ka', terros. La bâghi kabbhi ka madâ, jhâ' mon parlo makè-kakè pas ngallè atèng mendi lumarèna. Bu-ambu makè sè lakè', yu. Sapa monyè ma' lampir, yu? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan mon terro salametta, sè lakè' torè padhâddhi orèng lakè' sè bhâghus, sè binè' padhâddhi orèng binè' bhâghus. Kembali kepada yang Nabi sampaikan, "Kun muhsinan." Barang siapa ada orang mati dan oleh tetangga disaksikan dia orang baik, maka dia akan selamat dan diselamatkan oleh Allah. Mangkana mon bâdâ orèng matè, ta' langkong, jhâ' kakandhâ bâ'-jubâ'eng, kakandhâ ghus-bhâghussa, ma'lè sè matè nèka èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Keluarga besar dari Abah Haji Nur Sawi yang sudah meninggal dunia, atau haul dari Bani Haji Nur Kasim dan juga Haji Mukhidin, semua almarhumin almarhumat yang sudah wafat, mudah-mudahan diangkat derajatnya oleh Allah. Diampuni semua dosa-dosanya. Amin. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir èpalanjhâng omor sè barokah. Bilâ'â saos kaulâ bân ajunan matè mandhâr asango iman Islam. Mandhâr kaulâ bân ajunan padâ'â salamet dhunnya akhèrat. Matoro'a, mon sampèyan budiyân salamet, kaulâ tadâ', sarèyaghi kalowar. Mon kaulâ sè salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' kaulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jung-rèsarèyan. Mon padâ potthon, dhem, ayo. Kèng insyaallah nèka salamet kabbhi, amin. Kèng padâ ta' ètemmo sè ceramah, polana Kholil Yasin sè aceramah jelas salamet. Padâ ta' èpangghi. Kaulâ sè kèr-pèkkèran, sè èkatako', tako' pan budiyân pas tabhâlik. Mangkèn kaulâ sè aceramah, tako' pas budiyân pas tabhâlik. Pas kaulâ sè maso' naraka, pas sampèyan sè hadir sadhâjâ maso' sowarghâ. Sapa amin? Coma penthong sakalè bi' ko'. Rèken ko' èpapotthona bi'-dhibi'ân dâ' iyâ, yu. Arapa jhâ' ngoca' adhâr padâ salamet dâ' iyâ? Sè èkatako' tako' engko' maso' naraka, sampèyan ka sowarghâ, amin, èko. Ko' teppa' karè ngapa dinna' rèya? Dhâr padâ salamet. Allah, la jhâ' bârâ' ghi' ri'-bâri' ko'. Amin. Mandhâr padâ abhâjhrâ kabbhi. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dân kaulâ nyo'on tolong terro majhâlâna kardus untuk pembangunan masjid, èngghi. Pola bâdâ sè kasokan, jadi minta tolong. Pola bâdâ sè neggu' plastik, pajhâlânnaghi. Nèka bânnè, ini bukan masjid saya, bukan di desa saya, desanya orang, masjidnya orang. Tapi karena tempat ini tidak ada masjidnya, maka saya setiap pengajian itu menjalankan kardus. Dhâggi' hasil sombhânganna kita sumbangkan ke masjid tersebut. Kaniyat ghâbây sadhâkana rèng seppona ajunan sè ampon sèdhâ, èngghi. Ngèrèng, nyo'on tolong, pola bâdâ kardus, kardus pajhâlân, pola bâdâ plastik, plastik pajhâlânnaghi. Sallallahu ala. Sallallahu ala, sallallahu alaihi.